Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Si sa la pa lo diab oubien bébèt, mon shové debout si mon tèt. Dan mon do mi san konm in kanal i koul, tout mon kor lé konm in shien poul. In not foi, té koté minui, partou dan bien. Ben, bonjour à tous et bienvenue encore une fois dans Plaisir Créole, l'émission sur Kanal Austral. Et comme d'habitude, ben, avant que l'émission commence, en conduisant prudemment, bien sûr, hein, et en direction Bassin Labou, mi fé azot mon ti introduction. Et juste pour expliquer azot un petit peu ce qui va se passer ce soir. Ce soir, nou sa voir l'ambiance, parce que ce soir, nou sa voir un orchestre, mais carrément au grand complet, hein. L'orchestre de Baptiste et puis Cécile, Cécile Ducap, ke zot i koné, hein. Donc, toute la famille Ducap, zot i koné. Eh ben, banna i vien ce soir, sa mèt l'ambiance. Alors, i sa kuiziné, i sa shanté, i sa va fé de la musique. Le groupe s'appelle Séga d'antan. Alors, en cuisine, nora pas mal de personnes va cuisiner avec un riz jaune, avec un cari poulet à la créole, un peu à cette façon, paraît-il. Et puis, na Bibic, ben, Bibic, paraît-il, sa fé in kari poisson, hein. Donc, nora pas mal de choses à manger ce soir, pas mal d'ambiance, pas mal de bonne humeur, hein. Beaucoup, beaucoup de choses, comme d'habitude, nou na l'occasion de voir et d'entendre ici même sur Kanal Austral dans cette émission Plaisir Créole, hein. Ben, moin, mi lé prèsk arivé, mi sava, et puis après, nou retrouv dans un petit instant. C'est bon ? Allez, à tout à l'heure. Yes. Hello. Bonsoir. Ben alors, nou prézant l'émission d'une autre façon ce soir, alors, en mode assise, hein. Alors, té marmay. Ou voi mon shové ? Bah oui, voilà, voilà. C'est quoi cette émission ce soir ? Té, ce soir, c'est une émission tout en décalé. Ce soir, nou lé avèk une super petite équipe, hein. Donc, nou na... I apèl Séga d'antan. Séga d'antan, ke lé prézanté par Cécile Ducap. Voilà, qui est là à côté, oui. Voilà. Et par Monsieur Lebon. Oui. Redonne à moi son prénom, té, s'il te plaît. Baptiste. Baptiste Lebon, té. Voilà. Voilà, voilà. Donc, Baptiste, tu es machin. Ou la zamé vi Baptiste, koman i batiz ? Mais, ah, oh, Jean le Baptiste, s'il te plaît. Oui. Non, mais ali i batiz avèk son gitar, li. Voilà. Donc, Baptiste qui nous vient du sud et Cécile, hein, du nord. Du nord. Voilà. Et donc, ben, ce soir, ben, i fé anou le plaisir d'évoquer quelques titres et aussi de rendre un hommage, hein, à sa maman, notamment. Et nous aura l'occasion de voir ça tout au long de l'émission. Et en surplus, comme d'habitude, dans notre émission de cuisine ce soir, nou sa fé in ti kari volay. Purement créole. Di pa poulé ou alor ? Ah, la di amoin kari volay. Ma di kari volay, hein. Ouais, ouais. Voilà. Vous connaissez ça, sera accompagné de quoi ? Avec un petit riz ? Alors, ma la vi ke... Un riz à l'indienne. Un riz à l'indienne, mais avec des petits carottes coupées, des petits poivrons, des petits pois. Ah, c'est un riz légume, quoi. C'est un riz légume, un riz à l'indienne. Mais riz à l'indienne, i mèt in pé noix de coco dedans, avec noix de cajou. Ah bon ? Ah, é la domann amoin moutarde. É moutarde osi, i mèt dedan. Mé sé pa rodé. Oui, ma fine rod moutarde. Nou sa mèt dedan, nou, la. Ah, té, ben, sa, nou sa bien manzé. Koi, ou sa fé sa ? Ah, ben, bien sûr, mi sa partisipé, comme d'habitude, voyons. Comme d'hab. Ben, comme d'hab, je comme d'hab. Comme d'hab. Comment on fait le dab ? Dab. Ah, d'accord, d'accord, d'accord. Mi vien in pé an jénès, voilà. Ah, d'accord. Et puis après, nou na in mésyé, ben, li la fé kui son kari poisson shé li, li la amené. Oui. Mé lé pa grav, li va ésplik anou. Tout le mystère, i rézid dan sa. Li la pa voulu donn anou nout sekré ce soir. Mé sé pa grav, li va ésplik anou, hein, li va donn anou la lis dé zéléman ke li la mèt dedan. Ah, moin osi, mi fé kari poisson. Ma di azot kosa mi mèt dedan talèr, lé bon ? Alor, donk, zot i suiv anou é zot i rès la mèm, hein. Lé bon ? Pour cette nouvelle émission. Allez. Ben, nou trène, c'est le week-end, on traîne un petit peu, mais pas trop, donc on y va. Et c'est parti pour cette nouvelle émission de cuisine. Voilà, qui appelle Séga d'antan. Séga d'antan. Ce soir, nou nora les ségas d'antan pour les amoureux. Parce que sé séga lontan, sé séga traditionnel. Séga ti papi. Ben, kan ou dans, pa rienk séga ti papi. Mé mi yèm. Lé zoli kan ou dans. Ah oui, fo dans pou nou talèr. Nou va dans in pé pou zot. Voilà. Moin, mi dans an kaméra, moin. Lé bon ? Lé bon. Alé, alon. Lé bon, alé, bizou, bye bye. Tan pou li dormi, kont pa dor dési son li. Tanbour la baté, Bondié sa mont dési li. Son gamèl manzé, tou lé zour li amenn si shantié. Sa boug kourazé, la pa pèr afront le danzé. Si léshafodaz, 10 étaz, li sa labordaz. Li kroi son Bondié, son gard-kor lé dann sou kolé. Hey, alé tan pou li dormi, kont pa dor dési son li. Tanbour la baté, Bondié la ariv zis minui. Dor pou li dormi, kont pa dor dési son li. Tanbour la baté, Bondié sa mont dési li. Ah, ou fé koi, ou fé poulé ? Ouais. Sa fé in kok, sa ? In kok. In kok ? In kok a poul oubien in kok lélvaz ? Kok lélvaz, mé lé soigné, lé lib, koi. Lé lib ? Voilà. Donk, fo in ti pé de kuison, li, alor ? Ah, i fo in ti pé de kuison. Mé non, fo in ti pé dir. Hein. Sé konmsa kan i fé kui o boi, bin, i... Ah, dakor, mé i fo lo boi la, i pran, donk la. Ah, i pran, i pran, li. Lo boi lé bien sèk. É bon, nou gard in kou, la. Konm avi dan bon boi, boi létshi, non ? Hein, bin, boi létshi, sa. Mèm lé bon. Bin, la pli, la, létshi, hein ? Li, la, i fo la sayi. Li fé parti la natir. Ouais. Kouraz li nora pou domin travay sou la pli. Dor pou li dormi, mé Rosanna vien dor koté li. Kouraz li nora pou domin travay sou la pli. Hey ! Dor pou li dormi, mé Rosanna vien dor koté li. Kouraz li nora pou domin travay sou la pli. Ankor dedan. É ou fé la, la, sa va, sa va, li. Sa va ? Sa va, in pé. Kouraz li nora pou domin travay sou la pli. Sa va, in pé, sa va, li. Alor, Cécile, koman sa va ? Sa va, é zot, é ou ? Sa va, sa va. Alor, séga d'antan ? Oui. Sa, François, di amoin sa, François. Ah, moin, mé sé pa moin lotèr, hein. Sé ki ? Sé Batis ? Sé Batis. Batis ? De tout fason, i fo in koupab, é sé moin lo koupab. Voilà, se soir. Mé mi krin pa rien, moin, ou koné, moin. Ouais, ouais, ouais. Parske moin mèm, mi la labitid gingn lo kou, donk moin lé koupab. Ah bon, donk si nou anlèv out t-shirt, la, nou donn in bon pé sikatris, ou ? Bin, mi gingn lo shok. Alor, Cécile, sé koi ? Cécile Ducap. Oui. Ah, sé koi séga d'antan, la ? Alors, Cécile Ducap, de la lignée Ducap, de la fille de monsieur Narmine Ducap, ke la kit anou dopi 2015. Alor, nou sa fé in omaz a papa, Narmine Ducap, an reprenan tout son bann morso séga d'antan, sétadir, kan mi di séga d'antan, atansion, zot i kroi sé bann vié zafèr, hein. Mi voi Bébèt, Ti péi rogrété, bann morso zot i koné bien, sat i koné, sa lé dan la ligné dé vié. Mé bann jenn osi i ékout koméla, mi pans. Donk nou sa ramenn in ti pé de sos dedan, nou éséy mèt in ti pé lanbians dedan, koi. Bon, é tout sa otour de la kuizine, hein. Voilà. Voilà. É la, kisa sa fé la kuizine aswar ? Gilette. Gilette. Gilette é Guy. Ou koné Gilette ? Mi koné pa. Moin la koni Gilette dan lo tan lontan, mé la kit amoin. La kit amoin, la parti. Waouh, gard la. Sé pou sa ou la pankor razé, alor. Mé voilà, Gilette lé parti. Ah, mé ou koné, li la pa razé dopi ke Gilette la kit ali. É bin, o final, bato Gilette la fé nofraz, donk di kou, o final, nou gingn pa. Konm li di, dan lo tan lontan, té di sa osi. Kan nou té marmay. Sé pa séga lontan, mé sé zistoir d'antan. Zistoir d'antan. Voilà. Gilette la, Gilette la, bato la koulé. Pa de problèm. Ah oui, bon manzé aswar la, an plis, hein. Bon. Alor, kosa nou na kom manzé ? La di amoin, ri légim. Ri légim. Ri légim. Ri légim. Ri légim. Avèk kari poulé. Avèk kari poulé. Avèk in ti rougay tomat, in ti sos gro piman. É poison, sof ke i fé kui. Voilà, in bon ti kari poison. Ah non, lé tro bon sa, i manz tout, non, moin, mi manz. I fo eskiz ali, i fo eskiz ali, parske ali, sé in gars, li rogard lémision, li, mé solman li lé tèlman pri avèk son travay, i fé ke li la di, bin, li la di, li vé kui babik, babik. Babik, babik. Alor, babik, sé in, alor, in ti info sur babik. Babik, sé in dé gars lé pli cool ke nou néna dan l'Est. Si la tèr, si la tèr, si la tèr. Parske li, sé in marmay, li néna in bar Sainte-Marie laba, é son bar, dizon, sé in sal de répétision, é sé in lieu de pasaz de plin d'artis, in ta d'artis i vien, i vien fé la mizik. Chien Dan. Chien Dan Sainte-Marie. Mi koné pa dovan tou lé... É bin, néna in ta mizisien fine pas tèr la, néna bonpé, bonpé, bonpé de mizisien fine pas tèr la. Bin, nou, di kou, bin, konm Babik sé in ami, donk di kou, voilà, se soir, li vien avèk nou. Ouais. É sirtou, li fé profit anou osi de son instalasion laba, shé li laba. Non, mé li na in kèr gro konmsa, la, Babik lé mèrvéyé konmsa. Mé pétèt fodra ou prézant anou Babik alor. Oui. Alé, ba, alon voir ali alor. Alon voir ali, alon voir ali, alon voir ali. Ousa Babik i lé ? Ou la vi Babik ou ? Non, i doi èt par la. I doi èt par la ? Lé bon. Ousa i lé Babik ? Ah, ou pétèt ou la vi Babik, non ? Babik, sa Babik i lé. Babik, Babik, Babik. Ou la vi Babik ? Na in shoz ékstraordinèr ki fo mi mont aou. Oui, atann aou. Avan, na in shoz ékstraordinèr ki fo mi mont aou. Èske ou la fine vi in larson avèk in pat volay dedan ? Ah, ou la di, mont pa, sé mont alé. Eh, mé lé mazik. Ah, ou. Mé lé inkroiyab. Oté, ma la di, sak la fé sa la, bé fo mi gout. Alé, fo mi gout. Non. Alé, ah la la, mésyé Babik la. Babik, koman sa va ? Sa, sé in gars. Vandredi. Konm in vandredi. Ah ouais. Voilà, voilà. Mésyé le vandredi zordi. Oui, bien sûr. Babik, i paré ke ou néna in gro kèr. Atann, mi gard in kou la. Gard sa, gard sa. Non, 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 non. Sa i lé, hein. Alor, Babik, ou té, ou bar, ou sa ? Ben, Sainte-Marie. Sé in bar, boutik ? Oui, sé in zone ti bar dan lé O. Shé Indan, ouais, Rami Coco, ouais. Laba, é na zartis i pas laba. Ah oui, bokou. Mé mon pèr, ouais. Tou lé semèn, lé week-end, koman ? Lé semèn, week-end, sa dépan dé zour. Sa dépan dé zour. Ouais. É koman i fé laba pou demoun ni laba ? Ah ben, parske lé pa fléshé, out shemin. Non, ben, sé, ba, ouais, lé jan Saint-Pierre i vien, lé jan Sainte-Anne, voilà, i koné. Mister Babik, hein ? Ouais. Mésyé Babik é son bar. Koman out bar i apèl ? Shé Babik ? Enak. Hein ? Enak. Enak. Ouais. Ah, ben, mi té pran Babik, moin. Enak. Ah non. Enak. Bon, ok, alor, ben, ékout, la proshèn foi, nou fé in ti tour. Ah, bien sûr, avèk... Mé na demann Batis, parske Batis va amenn anou. Té, sé avèk plézir, parske Babik, konm mi di, ouais, Babik, sé in gars, li resoi, mé avèk in big kèr konmsa. Donk, vien fé in ti tour shé Babik, épi na kraz in ti lanbians an mèm tan la, an mèm tan la, na... Hein ? La basis, hein ? Sé ki se basis la ? Alor, li sé mésyé Christian. Christian, hein ? In basis la kour. Ouais. Li zoué avèk sé doi. Donk, sé mèrvéyé. Il a des doigts en or. Ah, il a des doigts en or. Nou va dékouvrir tout au long de l'émission les artistes qui jouent avec ça. Oui, non, mé la, nou va dékouvrir osi ce bon morso tout au long de cette émission-là. Eh ben, nana de koi fèr, hein, ce soir, hein. Oui, oui, oui. Pèrkision, pèrkision. Alé, pèrkision. Hein, voilà. É osi, bonsoir. Ah, moin, sé Michael, mé apré, la, moin, Tikok. Tikok. Mé nou na in diférans ant Michael é Tikok. Ah, ben, nou komans par M, nou komans par T. Ah, dakor, dakor. Ah, pèrkision. Pèrkision é saxo, voilà. Saxo osi, hein. In ti pé. Na lontan ou zoué avèk banna ? Avèk Batis, avèk Flamand, koi. Oui, anfin, pa lontan, mé débu d'ané, on va dir. Débu d'ané ? Ouais. Dakor. Hein ? Fé in an déza, Tikok fé in an. Ah, ou lès ali donk, hein. In an. Ok. In an déza. Ah oui, in an. Le tan i pas vit, hein. Hein, hein, lé bon, hein. Non, mé sé Batis. Hein, é apré, nou na osi Gérard, ke nou invit a atann Babik, hein. Sé si la, i atann Babik dopi talèr, li, hein. Fo li trouvé, hein. Alor, Gérard, oui, toi, tu es batteur. Gérard Lecalou. J'essaye, oui. Ouais, d'accord. Oui. Tu as joué où ? Un tambourineur. Un tambourineur ? Ouais, plutôt. Cécile, elle faisait des ordres parce que tout le monde jouait batterie, tout ça, elle faisait des ordres. Ah, toujours. Mais du bon désordre, hein. Moi, je suis comme au football, je suis le gardien du rythme. Ah, le gardien du rythme. Voilà. Voilà, voilà, voilà. Ouais. Bien. Ouais. Et la batterie, toujours, toute une vie dans la batterie ? Comment ? Toute une vie dans la batterie ? Ça fait 50 ans. Mais voilà, c'est ça, c'est toute une vie dans la batterie. Voilà. Les oreilles en prennent un coup, non ? Pas trop, ça va. Pas trop ? Ouais. Ouais, t'as des coussinets. Voilà. D'accord, mais nous va voir ça tout à l'heure, hein. Ah ouais, bien sûr, bien sûr. Tout à l'heure. Eh, tu es originaire du bois, Madagascar ? Je suis né, oui. Tu es né à Madagascar. Voilà, on va dire. Quel endroit à Madagascar ? Majunga. Majunga. Ah, c'est un bel endroit, la côte ouest. Majunga, la côte ouest, hein. Ouais. Et parle-moi un petit peu de ce baobab millénaire. Ben, c'est comme aux États-Unis, c'est la côte ouest. Ouais, ouais. C'est le meilleur endroit. Ouais, ouais. Et dis-moi, ce baobab qui est en pleine ville là et qui est millénaire. Mais toujours là. Il est toujours là, hein. Toujours là. Tous les gens qui vont à Majunga, il faut absolument qu'ils vont sous ce baobab. Ah, mais ça, c'est patrimoine, hein, c'est, ah, ouais, ouais. Hein, on a des concours des meilleurs arbres du monde et tout ça. Ah non, c'est le plus gros baobab du monde, hein. Mais à mon avis, ils sont pas passés par Majunga, ils sont pas passés par Majunga, hein. Ben, oui. Voilà. Mais maintenant, tout le monde s'installe à Majunga, hein. Voilà, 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 voilà. Ouais. Ok, alors, il y a tout. Hein, il y a un baobab aussi, alors, hein ? Là, voilà notre deuxième baobab. Ah, il faut voir, Gaby. Ti Miss. Ti Miss Vovo. Ah, Ti Miss Vovo. Ah, Miss Vovo, Ti Vovo. Ti Miss. Ti Miss. Ah, comment elle est ? Hein ? Alors, toi, tu fais quoi, toi, originaire de Madagascar ? Quel endroit, hein ? Antananarivo. Antananarivo, les hauts plateaux. Donc, tu manges du koba ? Ah, sé lo gato, lo gato, lo gato malgash, la. Non, parce qu'on a une émission là-dessus. C'est pour ça que je parle du kouba actuellement. Parce qu'on a tourné une émission sur le kouba, hein. Les hauts plateaux, Tananarive et les alentours. Tananarive et les alentours. Lui, il mange du menakele et ramanonaka. Ah, d'accord. Il mange quoi ? Ramanonaka et menakele. C'est quoi ça ? Mouf sira. Ah, de pain avec quoi ? Hein ? De sel. Ah, de pain avec de sel. De pain avec de sel. Bon, bah, tu manges ça vraiment ? Non, alors, Gaby, c'est un gars super, parce que Gaby, c'est un gars. Je mange pas. Gaby, il joue du clavier, lui, il fait du piano. Ouais. Et Gaby, lui, il fait tous les standards de jazz, tous les ségas de La Réunion, il fait tout au clavier, lui. Ah, ouais, ouais. Donc, c'est un gars, un musicien. Hors pair. Non, mé li na tout pou li, donk li na tout. Comme quoi, Julie, néna in pé négatif par la vie. Ah, ben oui, écoute. Mais tout le monde néna un petit part de bonheur, tout le monde est gâté par la vie d'une certaine façon. Ah bon. Voilà, musicien ou pas, hein, voilà. Baptiste, nou sava, nou komans la kuizine alor ? Alon komansé, parske la, ou in pat volay dan in so, regard lo pat volay, ou lé resté, hein. Cela m'a interrogé. Voilà. Voilà. Et là, dans le volaille, là, n'a rienk in pat resté, hein. Mais la deuxième patte, elle est là-bas. C'est magique, c'est mystique, hein. On ne sait pas pourquoi elle s'est retrouvée là, mais elle s'est retrouvée là. Ah bon. Peut-être qu'on aura l'explication tout à l'heure. Pourquoi néna pa de volaille dans... Ah, moin, ankor kui, hein, kui. Mi koné pa sa, moin. Néna lo madam, sa fé kui, kui. Voilà, voilà lo madam. Gillette, Gillette, Gillette. Non, parske François, di amoin, kan li té jenn, la, Gillette, son fiansé, la kit ali, donk sé pou sa ke zordi li la pa razé. Gillette la parti. Dopi Gillette la parti, lé pankor razé. Alor, kosa ou fé kui pou nou aswar la ? Ben, moin, mi sa fé in ri indien. In ri indien ? Oui. É koman i lé in ri indien la ? Ben, avèk lé légim, avèk lé légim. Mi va. Oui, mé bien sir, mi lé toujour la, moin, mi lé toujour la, moin. Mi suiv, moin, mi suiv, mi gard, moin, mi gard. Alor, sé koi se ri indien la ? Bon, lo ri déza kui laba. Ah, dakor. La fine kui lo ri ? Oui, oui, lo ri lé kui. Lo ri, ma la fine in ti kou talèr la, koz la parti fé kui. Zot i mèt dé ti jirof, dé troi grin jirof. É l'ingrédian spésial ke mi fé osi in ti clin d'œil, ben, à mes élèves, hein. Le kotomili ke j'adore é ke mi pans ke lé ésansièl dan tout kari. Parske banna i suiv sa tèlman bien ki di, madam, out ingrédian favori dan in kari, sé le kotomili. Oui, en effet, mi ador le kotomili. Mé la pa kotomili dedan la. Ah, tu as vu, j'ai de bons yeux. É ma la bien, voilà, ma bien antisipé. Toujours, toujours. Alors. É apré la soup, bon, néna, sa, sé dé chouflèr. Chouflèr, sa, sé zariko vèr, karot. Oh là là, c'est bien haché. Ben voilà. Non, tomat, sé pa pou moin. Ah, tomat, sé pa pou ou. Zoignon, sé pa pou ou osi ? Si, in pé, oui. Si, in ti pé osi. Oui, oui. Pi kotomili, mi voi de lot koté laba. Kotomili. Hein ? Masalé. Masalé dan le ri indien osi, alor. Oui. Moutard. É moutard. Ah, vréman, moutard, sé in pé spésial dan in, oui, oui. Mé moutard, néna osi an grin. Non, nou mèt konmsa. Ah, ou mèt konmsa, voilà. Konmsa. Apré, sé pa de luil, hein, sé le bèr. Ah, sé du bèr, alor, hein. Ok. Tout est cuit au beurre, là. Oui. Ouais, parske la, le ri lé déza kui, hein. Non, le ri lé kui, zis prépar lé légim, apré mélanz. An fèt, sé in pé konm in ri kantoné, sof ke sé in ri. Ah oui. É défoi, mèt in ti pé koko oubien in ti pé noix de cajou, tousa, i ariv aou, non ? Non. Non ? Dakor. Moin, mi préfèr konmsa. Ah, ben, i doi èt osi ékselan. Ben, nou va gouté in pé. Ah, parske Julie, ou koné dé ri indien avèk koko dedan, alor. Oui, na fine fé in pé, lé tré bon. Ah, dakor. Ben, apré, shakinn. Koko laba la, ousa koko i lé ? Ah, koko parti kashèt, koko. Koko parti kashèt. Mi voi koko la, gard koko, sé lé koko, ben, li mèt aou dan le ri. Oui, ah, non, hein. Non, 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 hein. Non, non, non. Non, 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 pa dan le ri. Pa dan le ri. Pa dan le ri. Non, non. Pa dan le ri. Hein, koko. Voilà. Hein, alé, va, son manz indien, alor. Oui, in ti ri o légim. In ti ri o légim, hein. Mé èske nou doi sus la pat volay ke lé dan le siro la, dan le siro la ? Si Morgane té la, pétèt ke Morgane té fé in ot morso. Ah oui. Ah oui. Apré la tèt, apré la tèt poison, la pat volay. La pat volay. Voilà, in ti koukou à Morgane. Hein ? Oui, in koukou à Morgane. Voilà, ke la oubli son gitar, oubli son gitar parske... Ah bon ? Voilà. Donk, sa va myé alor. Sa va myé, sa va myé. Li va myé, li va myé. Moin strésé, hein. Ok, mé mèrsi, banna pou le machin, moin. Alor, Baptiste, nou néna kèlkin ankor. Alor, mi prézant aou, mé non, nou koné sa voi, mé nou koné pa li. Zot i koné sa voi, sé in voi ki trène sur les ondes FM depuis pas mal de temps. Elle s'appelle Gladys. Oui, voilà. De la radio Kayanm FM. Bonsoir. Kayanm FM, vas-y, Gladys. Gladys, Kayanm FM, ousa nou pé retrouv ali sa ? Kèl frékans ? 106.9, oui. Si Saint-Denis, bon, mi vann mon produi, marmay, hein. Bon, alé. Oui, oui, oui. Ah, mi ranplas aou in ti kou, hein. Oui, bien sûr. Mé bon, alor. Apèl amoin, mi atann aou. Ok, mi té sa di, mi té sa di. Moin néna in ti bout térin dan fon la kour laba, ma gagné, hein. Ézit pa, apèl amoin, mi atann azot. Voilà. Ah, lé bon. Bon, lé bon, lé bon, ma fé la. Inkièt pa, hein. Mé lé l'homme de la situation, hein. Alor, Kayanm FM, bin, zot i pé ékout la radio, hein, sé de Saint-Denis jusqu'à Saint-André, ouais, sur 106.9, épi nou lé, bin, dan le monde entier. Zot i tap www.kayanmfm.re. Ouais. É pou lé jan lé dan le monde entier, la, Kayanm, lé difisil de konprann. Ah non, banna i konpran. Hein. Ah, moin osi, mi trouv, mi té kroi té difisil, mé banna i konpran. É lé jan dan le monde entier i ékout aou sa, an Frans, o Kanada osi, pétèt, néna bonpé de pèrsone. Bin, nou néna dé jan de Madagascar i ékout anou bonpé, de Mayotte osi. Apré, nou néna de l'Allemagne osi. Ah, ouais, ouais. Oui, Maurice osi. Épi néna, bin, néna dé, troi landroi, é sirtou La Rényon. La Rényon, domoun i di, té, bin, néna plin zartis La Rényon. Ah, ah. É zot i yèm, bin, kan i dékouv bann mizik ke zot la pankor antandi. Dakor. É koné in pé, i konpar amoin èk Kanal Austral. Ah, dakor. Parske la tématik de Kayanm FM, sé égzaktoman la tématik de shé nou, hein. Oui, sé parèy. La kuizine pétèt an moin, mé la mizik avan tou, sé sa, hein. Bin, sé zartis, bin, lokal an avan. Dakor. É apré, lé rès i suiv apré. Dakor, la, plito mizik solèy sur Kayanm FM, hein. Oui. Ah, ouais, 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 ouais. Épi, bin, i dékouv osi. Sirtou, moin, mi insis bonpé sur dé zartis ke nou dékouv La Rényon. Dakor, alor, ok. Parske néna bonpé é ke nou koné pa. Bin, lé bon, alor. Kayanm FM sur quelle fréquence encore ? 106.9. 106.9. Lé bon, lé bon. Ok, alor. Bon, se soir, kuizine in pé osi, la ? Ah, mi sort ash zoignon, tomat, pil lay, zinzanm. Lé bon. Ah, bin, lé bon, alor. É Madam Coco la lé dan moin osi. Madam Coco la lé la, oui. Ah, bin, si Madam Coco i èd, hein. François, si Madam Coco i èd, hein. Ah, sé ke, bin, d'avoir lé bon. D'avoir lé bon, d'avoir lé bon. Ok, alor. Regard sa, hein, madam la dékouv in afèr la. Kosa ou la dékouvèr konmsa ? Julie, kosa ou la dékouvèr konmsa ? Alor, li la dékouvèr la volay dan la marmit. La volay, parske la fine mèt volay, non ? La fine mèt volay. Ouais, li vien de mèt, lété sho, té oblizé. Dakor, oh la la, je me suis, voilà, je... Ouais, moin, le tutu. Toutout. Le toutout. Ah, sé toutout, alor, sé pa toutout. Konm granmèr Kal kan i kri toutout. Granmèr Kal i kri toutout ? Toutout, toutout, aparaman. Non, granmèr, non, non, moin, ou koné granmèr Kal, sété koi ? Mé dan lé kont, kan nou li pou lé zanfan, i di ke sé du toutout, toutout. Ouais, mé ou koné poukoi ? Ah, poukoi ? Esplik amoin. Sé parske granmèr Kal lé asimilé o pétrèl noir de Bourbon. Osi. Ouais. Mé apré, èske le pétrèl i fé vréman le toutout ? Bon, sa, ouais, parske kan ou parl de, parske le pétrèl noir de Bourbon lé andémik a La Rényon, yes, hein, é donk li lé asimilé a granmèr Kal, donk dan tan lontan, té, kan té voi in pétrèl de baro, anfin, le pétrèl noir de Bourbon, èl té di granmèr Kal lé la. É granmèr Kal lé touzour la, sé pou sa banna i koup la limièr partou pou fé in éfé de frison. Voilà. Ah, sa la. Ou la tout konpri. Ah, mé oui, ma bien konpri zot sistèm, sa, sé pou fé pèr anou, dan lé lézann urbèn, lé lézann lontan. Voilà, voilà. Arèt koup la limièr, souf dedan. Hein, oui. Parske i souf dan la tchouchou. Alor. É la, lo marmit, la fine ariv dan lo fé, la. Mé la, di kosa ou la mèt dedan, la ? Sa, sé lo ti poulé, sa, sé li, sa. Kosa ou la mèt dedan, alor ? Alor, bin, moin, sé Guy, donk, aswar, nou sa fé in ti kari volay a la kréol, pou zot. Ah, é donk, volay la, néna la pat, parske néna rienk in pat. Ah, néna la pat, mé la, pankor fé frir tout. Ah bon, alor, parske néna la pat. Non, non, la pankor fé frir tout, la. La, sa fé revnir ali in ti pé. Voilà, sa fé bien rouzi. Avèk in ti pé de sèl é lo poiv, voilà. Sèl é poiv ? Voilà, sèl é poiv, parske normalman, la viann, kan ou mèt lo sèl dedan, lo sèl i èd a la viann a rouzi pli vit. Ah, dakor, alor. Mé apré, i fo bien zèr lo sèl, parske si ou mèt tro o débi, é apré, si ou romèt dan lé zépis, i fo fé atansion a la doz de sèl k'ou mèt. Dakor, dakor. Mé lo sèl, i aksélèr la, pou la viann rouzi. Mé bon, alor, ok, alor. É la, pou sa fé prépar zépis, sa la, dan in instan. Voilà, lé zépis, nou la fini préparé tout. Ah, ah. Donk, bin la, i rès ankor dé kuison. É dan kari poulé, ou néna in ti sekré diféran dé zot ? Alor, sekré, non, mé finalman, sé konm i fé frir. É avan mi tourn, mi kouv. Ah bon ? Ah oui, parske kan ou kouv lo marmit, i fé in ti pé limidité dedan. Ouais. É i fé ke i défann la viann, la akrosh o fon. Ah, dakor, alor. Voilà. Donk, a shak foi k'ou fé revnir lo poulé, ou fé kouv ali, ouais. Voilà. Non, mi lès dékouvèr, ouais, mé avan mi tourn, apré mi kouv in instan. Ah, kouv in instan. Parske kan ou kouv, i fé in pé limidité dedan é, ouais, i défann la viann kol o fon. Dakor, alor, pa bezoin déglas ali antretan, alor. Non, non. Avèk in ti pé dolo konm nou la fé. Non, non. In ti koukou a Bernard. Bernard, Bernard Boucréole. Ali toultan i déglas avèk in ti pé dolo, li. Ah bon ? Sé la proshèn foi, la. Voilà, bon, di Bernard. Hein ? Li kui san luil, li déglas a lo. Li déglas a lo. Voilà. Ah, ou la di amoin sa, li kui san luil. Oui, li kui san luil, li déglas a lo. Li lès dégrésé. Bin, voilà. Mé bon, alor, ok, hein. Bin, lé bien, alor, bin, nou kontinié. É out ri a lindièn, sa va vit, sa, hein ? Sa va vit, mé atann, alé, apré, mé zis pou fé lé légim, kan lé kui, tann de ri dedan, apré sé bon. Apré sé bon, sé bien parti. Ouais, sé ke lé légim. Lo ri déza kui. Bon, bin, in kuizine asé rapid, nou, la, se soir. Ouais, ouais, rapid, oui. Mé mélanzé avèk in ti pé de mizik é tousa. Ben voilà. Julie, nou sa ékout in ti pé la mizik. Ah ben oui, premier vendredi du mois, nou manz in pé manzé vézétarien é nou ékout de la mizik, voilà. Ah, donk, koman pa poulé, alor ? Bon, alé, alon ékout in pé la mizik. Moin pa poulé, la. Alon ékout in ti pé Cécile, alor, hein. Shanté, sé bon ? Alon ékout Cécile shanté, on y va, voilà. Alé, on y va, on y va. Solèy, la mèr, la plaz, konm ti vé, nana La Rényon. Kréol i kit sa san tapaz dan lobligasion. Zordi mi sava si loin pou trouv in moiyin. Ral in ti boulo pèna, apré ben a voir pli tar. Dapré mon ti sitiasion, si fo rotourn La Rényon. Si zamé mi trouv in zézèr laba pou ral mon mizèr, biensir mi vé pa in zorèy, ba nou dé li lé parèy. Kan le soir ma sort mon travay, mèm si na dé troi marmay, ba nou va profité pou nou parl in pé si lil ansoléyé. É nou va mèt in modé de tout koté, dan lavion nou va soté. Solèy, la mèr, la plaz, konm ti vé, nana La Rényon. Kréol i kit sa san tapaz dan lobligasion. Zordi mi sava si loin, sé pou trouv in moiyin. Ral in ti boulo pèna, apré ben a voir pli tar. Dapré mon ti sitiasion, si fo rotourn La Rényon. Dan se gro lavion ki vol, mi apans mon ti kaz an tol. Ma regrèt mon ti séliba, san koté nout bon klima. Mi domann koman in kréol konm moin sa fé an métropol. Moin nora pi se bon ti solèy doré le matin pou moin shofé. É le soir, bor la mèr, bat in ti karé, tousala ma oublié. Solèy, la mèr, la plaz, konm ti vé, nana La Rényon. Kréol i kit sa san tapaz dan lobligasion. Zordi mi sava si loin, sé pou trouv in moiyin. Ral in ti boulo pèna, apré ben a voir pli tar. Dapré mon ti sitiasion, si fo rotourn La Rényon. Ral in ti boulo pèna, apré ben a voir pli tar. Dapré mon ti sitiasion, si fo rotourn La Rényon. Alors, Gilette, Peggy. Oui. Donc, c'est bon, c'est parti. La, nou la fine fé revenir, nou la fine fé, Gilette, la fine fé rouzi la viann, alor ? Pa fini tout à fait. La poin rouzi ankor. In instan, lé bon. Sa, sé le dernié lo ? Non, non, ankor laba. Sa, le dernié, la. Non, ankor le dernié laba, oui. Dakor. Le dernié lé isi, donk i rès ankor in ti 10 minit, in kar d'èr. Ok. Bon, ben, apré, nou mèt lé zépis é zot i va ésplik anou létap. Hein, Guy, ou va ésplik anou lé zétap k'i fo pou fé le kari, voilà. Poulé, voilà. Alors, c'est bon. Pourquoi il bataille à Tiala ? Qu'est-ce qui se passe ? Kosa la fé ? La parité. Parité homme femme ce soir ? Ben non, na plis d'om ke d'fanm ce soir, la mèm parité. É an plis, batay, moin, li vé ali zoué dé foi é amoin in foi. Non, mé non. Pa normal. Chacun son tour. Alé, gèt. Yes. Koman, Baptiste, kosa ou la di amoin ? Apré la mès 4 èr, ma koz èk ou. Dakor. Dakor. Mé sé bon, j'ai pris le rendez-vous. Voilà. À 4 heures. Donk, a la mès sera fini, nou pou alé, non ? Ousa ou lé ? Ou lé kashèt ? Sé la voi. Sé koi ankor sa, paralèl ? Eh, sa sé la voi. Ou koné Jean-Claude Lavoie ? Oui. Sé la voi. Ouais, la voi k'on antann pa. Oh, sé koi sa ? Eh, pa loin, lé a 5 kilomèt. Dakor, ouais. Li di konmsa, ou koné kèl boi lé bon ? Boi isi, boi Zakasia, Zakasia, ou koné. Oui, ouais, mé li lé dan le boi, la. Mé bon, sé poulé frit la. Ah, la, i fé revenir ali, hein. É ma pa konpri in afèr, ma trouv in pat laba. Voilà. La, nou na dé pat, nou na troi pat. Sé koi sa, ou la tié in volay oubien ou la tié dé ? Na dé volay. Na dé volay, donk na kat pat, hein. Ouais. Mé la pat laba, sé in ot zistoir, sa. Sa, sé bèlmèr la mèt dan lo bin. Out bèlmèr sa mèt sa, alor ? Sa, sé in pat spésial, li la préparé, mèt dan son bouyon larson. Té, fo mi atann a la fin de lémision, talèr, prèsk pou konprann koman té i marsh, lé zafèr, alor. Ah oui. É apré, i fo, talèr, kan, bé, i fo atann la fin, hein, parske i fo lo bouyon larson lé vid pou gingn trap lo pat dedan. Sa bouyon larson, alor. Ouais. Ah, le ri à l'indienne, alor, hein ? Voilà, donk, bin, mi revizit. É la, luil lé ladan, la, sa, sa, la. Ah, non, mi rékipèr in pé, mé solman mi rins lo marmit, mi anlèv la po. Mèt pa moin ladan solman. Hein ? Mèt pa ousa ? Ah, ouais, ou di amoin, ou di, apré, sa fé in bouyon. In bouyon. Ouais, parske ou apèl mésyé Bouyon. Voilà. Ou apèl mésyé Bouyon. Voilà. Mèt pa moin ladan. Excusez-nous, nou la pa fé atansion. Nou la pa fé ésprè, konm i di shé nou. Hein ? É bon, alor, OK. Mé bon, é mésyé Bouyon de Madagascar. De La Réunion. Bin, ouais, ou lé né Madagascar, né, mé 45 ans ici. 45 ans ici. Bin, Zlatan La Réunion. Zlatan, voilà. Zlatan La Réunion, hein, pa Zlatan Madagascar. Non. Dakor, alor, OK. Lé bon, la, mé la, sa va, la. OK. Lé bon, la, OK. Mé mi vé la marmit. Bin oui. L'hiver commence à arriver, il chauffe dofé. En effet, c'est la place idéale. La place idéale. Change pas. Waouh, sa i shanj pa, ou la, ankor ou voi in pé dofé. É in pé la viann. Sa m'apèl. Ou vien a koté. Oh là là. Oui, solman la gay pa tro piosh dedan. Voilà. Ben non, mé fé vilin manièr konmsa, sa va. Voilà, ne faisons pas. Non, fo pa. Ne faisons pas de vilaine manière ce soir. Lé bon, dakor, tenons-nous bien. Ouais. Voilà. Dan d'ot okazion, ah, ou fé, ou. Toujours, il faut un petit peu. Ah, osi parèy. Non, mé défoi, sé pa vilin manièr, ou fé in pé osi. C'est vrai ? Vous trouvez ? Oui, mi trouv ou fé in pé osi, tanzantan. Oui, i èm bien. Koi ? Mi gingn pa dir rien, mé i fé avèk, koi. Hein ? Oui, i èm bien. Ouais, mé i fé avèk. Fé avèk. Mé bon, mé kan moun i vé fé, la, sa i fé, koi. Mé toujours. Eh, liberté d'expression, mon, nou la batay pou sa, 1789, hein. Allez, c'est bon, là. Mé bon, alor, OK. Bon, ékout, nou kontinié la kuizine, alor. On continue. Toujours en faisant un petit peu, bien sûr. Ah ouais, fé pa tro solman. Transition là-dessus. Alors donc, qu'est-ce qu'on va faire ? Nous allons passer à la cuisine du poulet. Ouais. Nou la parl de fé, mé... Non, mé ou lé pa dernié osi pou fé, hein, parske ankor, eh, aou kout pub la, Jean-Claude Coindin apèl amoin, mi atann azot, té ti gard sa sinéma, mi di té sé mal, ba, i fé dantèl sa, té. Mé sé pa janm la pa anflé osi, ouais. Jean-Claude Coindin apèl amoin, mi atann azot. Oui, je t'ai appelé, je t'ai attendu, tu es venu. Et les maisons, elles sont solides à 100%. Voilà, c'est des maisons en béton. Eh bon. Qui datent depuis 20 ans. 20 ans. Déjà. 20 ans déjà ? Eh, ok, oh là là. Rajeuni pa moin, hein. C'est vrai. Oh là là. Alors, koman ou la fini la vi ? Ben, écoute, alors, nous sommes passés à la, c'est l'heure de passer la pommade. Voilà, nou la fini fé bien rovnir lo poulé, bien fé frir. La cuisson. Ah, la cuisson. Donk la, voilà, nou la fini bien fé frir. Ma rékipèr in ti pé luil dedan, mé par kont, ma rins lo marmit, hein. Ouais, ouais. Parske dan lo fon, néna la grès i frir tro. Dakor. Ouais. É finalman, apré, i donn in mové gou. É sa, sé langaz lot koté, i frir tro. Oubien i rir, i fé rir. Non, non, pa, i fé, la, oui. Nou romèt tout lo poulé dedan. Dan in ti pé d'luil, hein. Voilà, mé nou la anlèv parske déza avèk in ti pé dedan, é lo poulé li aronn in ti pé. Ah, ouais, ouais. Donk apré, i devien, nora tro la grès dedan. Sa te di ? Sa te va ? Ça me va de quoi ? Konmsa, lé bon. Oh que oui, ça me va. Je valide. Ah, mé si nou yèm pa tro, non, madam, si yèm pa tro kari, k'lé gra, hein. Ah, ouais, ouais. Ah, mon koté. Mé Julie, pou te la dir, kantité ou vé, sa i rès parèy, grosi pa. Mi yèm. Di amoin, é, sé koi lo sekré ? Ben, c'est la méditation, maman. Ah, dakor. Voilà. Oh, lé bon, lé bon, lé bon. Mé sé trè bien. Tout à fait. Voilà, voilà. Proshèn foi, di anou dési koi ou médit. Mi va dir osi koi mi médit la proshèn foi. Mé bon, défoi, nou la pèrd in ti pé. Fé épizod par épizod, voilà, oui, hein, oui. N'allons pas tout de suite dans le vif du sujet, veux-tu ? Mé bon, dakor, lé bon, hein. É ouais, voilà. Dan la vi, hein, la tèt lo kok, ou ma, tout le monde la viann. Ah, yes. Oui, ben, dis donc. Bon, nou lès la tèt. Lès la tèt. Tout à l'heure. Mé lès pou la tèt. É mi donn aou in pat osi. Ouais, manz pa la tèt, manz pa la pat. Ah ben, la, ou la pa lo shoi. Ou la pa lo shoi, la. Donk la, luil lé bien sho, ben la, nou sa mèt lé bann zépis dedan. Bien sho. Donk la, dakor. Li sa mèt dabor lognon, mi sipoz, apré li sa mèt sa ti lay. Ah non. Ah. Ah non. Avan, mi mèt lay. Je me suis trompée. Zinzanm avan. Donk, dabor, zinzanm avan, hein. Lé dé avèk lay, zinzanm. Lay lé la. Dakor. Mi mèt zinzanm isi, mi mélanz in kou. Ouais. Ou koné poukosa mi mèt zoignon apré ? Explik amoin. Parske finalman, lay la, luil lé sho. Oui. Li risk brilé. Ah. Donk, kan mi mèt lé zoignon, lé zoignon i rafréshi luil é défann lo lay brilé. Ah bon ? Ben ouais. On a compris, hein ? Ben oui, c'est une façon de faire que lé pa mal aussi, pas mal du tout. Très blonde aujourd'hui, hein ? Eh ben oui, oui, bien la blonde. D'accord, lé bon. Alors. Lé zoignon i rouzi, li mont an tanpératir, é ou mèt lay avèk lé zinzanm dedan, li nora tandans a soi brilé oubien tro kui. D'accord. Ou voi, Julie, la cuisine, à chacun, il a son petite astuce, hein ? Tout à fait. Voilà. Mais attends, mi revien sur le blondeur parce que ça, c'est pas blond, mais c'est roux, hein. Juste comme ça. Ah, d'accord, alors, voilà. Bon, excuse-moi, hein, je t'excuse. Je te pardonne, mon cher. Eh, le papier arrive pas aussi là ? Non, i vien pa La Rényon. Ah, i vien pa, alor. Ah, mince, alor. Bon, ben, té vien, i vien pa, i vien. Ma bien émé le film sur le pape Jean-Paul II. Ah, té trè bien. Té for intérésan. Jean-Paul II, sété in trè bon om. Oui, sé in bon bonom, hein. É li la fé de trè bèl shoz. É d'ayèr, mi pans mèm ke navé in don, Jean-Paul II. Ouais. C'est ce que je suis en train de me dire. À mon avis, c'était l'un des papes les plus aimés. É osi in pap ke lété éman parske li la parti vréman vèr le pèp, la, li la mont anou ke an Varsovie, ben, pandan la guèr froid é tou, mèm la Seconde Guerre mondiale, li la véki dé shoz, hein, li la véki dé shoz osi difisil. É li la pasé du pape à l'âne, ah, du pape au coq, oui, du pape au coq. Du pape au coq. Oui, du pape au coq. Sé la... Ou la rajout du tin dedan. Voilà, ou la mèt du tin. Ou la pa di anou, ou la rajout du tin dedan, hein. Mé sa, sa, sa fine pa du coq au pape. Ouais. Ah, té gard sa koman, eh, mé la koulèr son kari, marmay, lé vréman zoli, té. Ah, lé zoli a rogardé, fransman, lé pa mal, hein. Ouais, mé le sekré, é la, ou koné, o nivo kuison, ou koné ke lay èk le zinzanm la pankor brilé. Ouais. Donk, kan ou san si ou fé tro for, ou mèt lay. Le sekré, sé osi ke fé bien revenir ali, hein. Fé bien revenir ali, hein. Sa, sé vréman le sekré, sa, hein. É apré, lidéal, i fo, voilà, lé bien dir, parske sinon sa i désharb. Désharb, sé vré, hein. É sa, sé in volay bio, mi sipoz. Ouais. Ouais. É la, ou rajout lé zoignon, hein. La, nou rajout zoignon. Ou mèt tout an mèm tan, ti pé par ti pé. Ben, tout an mèm tan. Ben, parske zoignon la, la mi tourn, mé normalman, i fo mèt tout parske i fo li tonm désou. É i fo osi avoir, kan, an fèt, ou néna in gro marmit avèk bonpé de viann konmsa, sé sir ke la, i fo soi ou néna in pé la fors, soi ou tien de koté, in bon kuiyèr é ou tourn out marmit. Voilà, ben oui. Voilà. Parce que faire de la cuisine, Julie, eh, mais c'est tout un art, c'est du sport et c'est du temps qu'on donne pour les autres. Tout à fait. Voilà, c'est l'amour de la cuisine. Li lé pa tro for. Li lé pa tro for, le fé, la. Mé si le fé lé tro for, la, lé zépis, le fé, sa i donn le gou, li nora tandans a brilé. Ah, dakor. Donk, i fo ke kan ou mélanz, ou mélanz osi a fé dou, alor. Voilà, ou mélanz a fé dou. Ouais. Apré, lès, la, bann zépis, ou mèt, lès bien kui. Ouais. Apré, lès, ou mèt in ti pé safran. Apré, lès tomat, lès tomat bien kui. Tomat, ou mèt in bonpé, ou mèt pa bonpé ? Tomat, non. Alor, lé... Parske néna bonpé de jan, défoi, i fé in kari poulé, mèt pa tomat dedan. Ben oui, parske la, dan le kari poulé, ben, néna tout, ou mèt inn ou dé tomat. Ben, ali, mi pans ke li mèt in ti pé plis kan mèm, hein. Mé la, pa bonpé, hein, parske par rapor a la viann, néna, la kantité, la, navé fasilman omoin 4 kilo de viann. Voilà, donk, inn, dé tomat, konm i di. Donk, la, ou mèt, donk, avan, ou mèt lé tomat é apré, ou mèt le safran. Voilà, ou lès bien la. Non, mé sa mèt le safran, lès. Ah, ou mèt le safran avan, hein. Voilà. Donk, avan le safran, apré la tomat. Voilà. Mé èske sé nésésèr de mèt le safran avan ou apré ? Èske néna in problèm, non ? Non, kinport. Moin, pèrsonèlman, défoi, kan mi tourn mon zoignon, mi tourn mon lay, sé la ke mi mèt in ti pé de safran, mi atourn le tout. Néna mèm dé jan, nou la vi kuiziné shé nou, i mèt le safran bien avan, hein. Lontan avan, hein. O débi, oui, o débi mèm de komans la kuison, zot i mèt in ti pé de safran, apré zot i mèt zot zoignon é zot lay, zot i tourn. Mé tout sa, sé pa inportan, alor. Sé zis dan le gou é dan la fason de fèr. É a shak foi, le gou lé bon. Ouais, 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 ouais. Mé apré, shakinn na son ti sekré, hein. Safran, tout sa, la, sé dé zépis ki gard le gou a la fin. Cécile ! Cécile ! Ah, ma vi Cécile pasé. Tout à fait. Mé apré, la, Cécile, vien. Voilà. Cécile, Cécile, néna in moun la fé, la pa fé konm ou. Parske, ah, ou néna in foi la, hein, ou la ni fé la kuizine, ou la trap le tomat antié, le zoignon antié. Kan gro sèl. Tout, ah, i ash an mèm tan. Ou la, non, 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 i ash tout mi dan la marmit. Voilà. Ouais, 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 ouais. É par kont, néna bonpé de moun la trouv amoin dan le shemin, la di, donn mon bonjour a Jean-Claude Coindin, in ti madam. Hein. Son marmay lé andikapé, la di amoin, i ador aou. Fé aou in ti koukou. Ah, ben, sé bien, alor. Pi néna in ti madam, in ti garson, la di amoin, fé aou in ti koukou parske li adoré ma kuizine. Ah, super. Moin, mèm, la semèn dernièr, moin néna kèlkin ankor, i abit o Kanada, la apèl amoin pou dir amoin konmsa ke li la rogard out émision sur YouTube, hein, canalaustral.tv. Dakor. É li la rogard aou, é li la trouv bizar koman ou mèt dé gro tomat, dé gro zoignon dedan, konmsa. É li éséy fé parèy, hein. Dakor. É li la di amoin konmsa ke in fine, comme on dirait en bon latin, eh ben, tout sa i devien likid apré. Voilà. Tout sa i kui. An fin de kont, la, kan ou la fini fé frir tout sa, ou mèt out zoignon antié, out lay antié, out tomat antié, miskad, zirof, in ti bout zinzanm, ou pran in ti pogné de sèl, konm i di, ou mèt dan out min, ou bat dedan konmsa. Fé in poulé gro sèl. Kok gro sèl. In kok gro sèl, hein. É voilà. É Julie, Julie, li la rajout, li la fine mèt le safran. Li fine mèt le safran. Donk, voilà. Cécile, ou la vi, li la mèt le safran apré, hein. Ou koné poukosa nou mèt le safran ? Parske finalman, le tomat la, le tomat kan li safran, sé le tomat sa réparti le safran partou dan le kari. Ah, sé le tomat sa réparti le safran partou, alor, hein. Voilà, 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 hein. Ben, voilà. É dir ke sa, sé in pla pou fèr in dimansh. Ah, mais totalement. C'est un plat du week-end et c'est un plat du dimanche qui est savouré à l'ancienne et qui est divinement bon, tout simplement. Voilà, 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 voilà. Ça, c'est Mé apré, si ou la fé èk volay dolo, tout, koman ? Mé i kraz. I kraz, i kraz. Donk sé pou sa i fo in volay, in kok fèrmié, ant 8 é 9 moi mèm. Ouais, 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 ouais. É sé lo kari poulé, ou fé konmsa osi défoi, ou ? Ah oui, la, mi ador, la, lé zone, lé zoli. Regard sa, maman. In bon koulèr safran, i resort trè bien. É la, i fo kouvèr in ti pé. É ou mèt pa dolo, rien. Apré. Pou linstan, non, pou linstan, i fo lès tout lé bann zépis kui, lo tomat bien kui, tout, é la, a la fin, ou mèt dolo. Dakor. Voilà. Voilà. Lo tomat, i larg dolo, apré dolo i romont, é apré, ou va mèt in ti gin dolo mèm, pa bonpé. In ti gin, mé in ti gin-gin. In ti gin-gin. In ti gin-gin. É la kuizine, sé in ar, marmay, in, sa i plézant pa èk sa. Si ou mèt amoin 1 lit dolo, la. Oui, bin la, parske sa, sé in bon poulé. Sé in bon poulé, sa, sa, sé... Mé si ou fé avèk in ti poulé de shèr normal, alor, fo pa mèt in ta. Fo pa mèt bonpé dolo, in. Parske sinon, lo tan ou atann sèk, tout lé désann, mé ou fé bouyon. Voilà, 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 in. Dakor. Bin la, lé top, in. La, fransman, na lèr tro bon, son poulé, koi. Vréman. Nou la suiv de A à Z, lé vréman top. É ou di konmsa ke fé in kari poulé su Kanal Austral, lé in ti pé anodin, tout lo moun i fé. Mé oui, mé an fèt, shak kari poulé lé diféran. Exactement. É sé sa ke lé magnifik, sé ke nou voi vréman in panèl de pèrsone ki ariv avèk dé kari de poulé ke zot i fé a zot fason. É sé toujour trè bon, sé toujour trè bien prézanté, donk voilà, sé zis super. Voilà. Sé konm in rougay sosis. Voilà, sé pou sa ke na dé jan du Canada é mèm pétèt dé États-Unis ki regard anou, donk sé vréman top. Sé top. Voilà. Eh ben, apèl amoin in pé osi, lé jan du Canada, la. Ah, I love the Canadian. Eh, lé top pou zot, lé top pou nou osi, i fé konèt anou in pé, in. Ah, sé top. Lé gayar, lé gayar. Mi koné pa, fransman, mé surpriz. Canada. Canada, banna i regard anou. Eh ben. Eh, atann, mi fé in koukou kanadien, moin. Hello. É o Zanglé ke lé isi a La Rényon osi ki regard anou kan mèm, in. Lé Zanglé. Na dé Zanglé ki regard anou, tout à fait. É koman i diré azot ? Dé ansényan. Hello. Yeah. Ben, big, welcome to Kanal Austral. Yes, welcome to Kanal Austral. Enjoy the kitchen now, tonight. We are gonna to cooking the chicken. Oh, mé arèt de bouzé. Cécile, Cécile, alé pa. Ou la vi koman isi i fé ? Ah oui. Ou la vi koman i fé ? Ah, moin, mi koz kréol. Ah, nou, nou fé, in ? Ah, eskiz amoin, in, mi koz pa, mi koz pa. Pou bann kolèg travay. Sirtou Zadir, in. Zadir la di amoin, té, kan ou voi Jean-Claude, di Jean-Claude, i mi boug la bonpé. Mé bon. Épi mon madam avèk marmay osi. Julie, ou la vi, néna boug osi, in. Boug i èm bonpé. Ah, oté. Eh, apré ? Apré, alé, i fé la suit, in. Ou la di madam, lé zanfan. Bon, sé, fo fini, sa, sé non. Di, di, di tout. Mi antann tout. Li èm, koi. Li èm, koi. Alor, ben, di, sé koi la suit ? Li atann la suit. Li atann la suit, moin, non, mé son problèm lé pli sérié ke la suit, ouais, ouais. Ok. Ben oui, voilà, hein. Ben, la suit, sé ou, Jean-Claude ? Big up pou ou. Épi big up pou Kanal Austral. Voilà, voilà. Eh ben, pou moin osi, alor. Mèrsi, ben, mèrsi Julie osi, é mèrsi, ben, sirtou tonton, avèk bann mizisien la, son molé i gonf, hein. Fé plézir anou. Pa konmsa tou. Ah, ou la fine bien gonflé, mé ma la dégonflé. Ah, osi. Ah, lé inkroyab, èl, hein. Ah, oula. É Julie, par kont, in zour, akoz ou fé pa kui manzé, ou ? Ah, ah, bien, ouais. Ben, alor, kèl kari ou voudré mi fé ? Eh, alor, propoz in kari, in zour, mi éséy. Rod in afèr pou nou, in produi La Rényon é in afèr otantik. Voilà. Julie, sé masalé. Le rendez-vous est pris. Néna banane, néna plin masalé, té, shanj in pé, té, la dot kari, mi fé bien, toujour kréol mèm, hein, nou va fé in kari kréol. Cécile, le rendez-vous est pris. Kan mi fé ma kuizine, ou sra la pou gouté ma kuizine. Ah, sé zanti. Voilà, le rendez-vous lé pri. Moin, mi vé voir Julie antrinn tourn marmit. Inkièt pa. Mèt avan télé, tout. Où est le sang ? Ba, di azot sa, François lé pa imin. La poin san. Pourquoi le sang ? Coco, gard sa François la fé ali, par amour. Oh là là. Coco la kasé. Oh. Mé la kas konmsa. Ah ! On a eu peur tout d'un coup, mais heureusement que tout est bon, tout est ok. Yes. Bon, ben, alon. Le sang, i koul pa. Ah, sé Baptiste komans shant in afèr la. Il est lancé. Il est parti, il est lancé. Alon ékouté. Alé, vamos. Isi, moin na ankor la shans viv dan in paradi isi, dési la tèr mon nésans, La Rényon mon péi. Isi moin na tou sak i fo, konmsi Bondié dépi laò la donn amoin in ti kado, baya. Isi, dési mon ti galé, antouré èk dolo la vi, le tan lé arété, konm dedan in tablo. Isi la natir la mèt le kèr, pou li bien mélanz la limièr, pou fé in zanbrokal tout koulèr. Isi, mon kèr lé amaré, lé planté dan la tèr. Isi, mon zanbri lé koupé, moin la trouv mon bonèr. Le matin kan mi oi solèy, kan mi oi ti zoizo i vol dan sièl, dési la tèr na poin rien parèy. Mi di, i fo nou pran konsians, ti péi la ta nou, sé li k la donn anou nésans, konm in momon pou nou. Nou lèv é nou dor dan son bèrso, épi li port anou si son do. Fo nou rèspèk in pé son vié zo, oh. Parske mon péi lé zoli, moin lé fièr mi abit isi, moin la pa bezoin alé rod loin. Sak moin na sou la min, moin na mon langaz pou moin kozé, mon maloya pou moin shanté. É sa na asé pou moin. Isi, moin na ankor la shans viv dan in paradi isi, dési la tèr mon nésans, La Rényon mon péi. Isi moin na tout sak i fo, konmsi Bondié dépi lao la donn amoin in ti kado, aya. Isi, dési mon ti galé, antouré èk dolo la vi, le tan lé arété, konm dedan in tablo. Isi la natir la mèt le kèr, pou li bien mélanz la limièr, pou fé in zanbrokal tout koulèr èk nou. Isi, mon kèr lé amaré, lé planté dan la tèr. Isi, mon zanbri lé koupé, moin la trouv mon bonèr. Le matin kan mi oi solèy, kan mi oi ti zoizo i vol dan sièl, dési la tèr na poin rien parèy. Mi di, i fo nou pran konsians, ti péi la ta nou, sé li k la donn anou nésans, konm in momon pou nou. Nou lèv é nou dor dan son bèrso, épi li port anou si son do. Fo nou rèspèk in pé son vié zo, oh, oh. Parske mon péi lé zoli, moin lé fièr mi abit isi, moin la pa bezoin alé rod loin. Sak moin na sou la min, moin na mon langaz pou moin kozé, mon maloya pou moin shanté. Parske mon péi lé zoli, moin lé fièr mi abit isi, moin la pa bezoin alé rod loin. Sak moin na sou la min, moin na mon langaz pou moin kozé, mon maloya pou moin shanté. É sa na asé pou moin, mi di. Oh, ba, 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 boum, ba, ba, boum, ba, ba, boum, oh. Dis, c'est quoi ce gros marmite là ? Ah, là, c'est une grosse marmite pour nous faire le riz aux légumes. Ah. Donc là, elle va commencer non pas par l'huile, mais par du beurre. Par du beurre, voilà. Hein. Ils mettent pas de l'huile là-dedans, non ? Non, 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 avec le beurre. Beurre, hein. Bon. C'est du beurre doux ? Oui. Beurre doux, hein. Du beurre doux, pas du beurre salé, hein. Pas de beurre salé, hein. Voilà, nous précisons. Non, non, pas de beurre salé, hein. Voilà. Voilà, hein. Hein, un petit peu à la zoreille, quoi. Ah ben non, ben mi trouv ke lé bien. Non, mais en fait, le riz aux légumes, kan ou kuizine ali in pé avèk le beurre, le gou lé méyèr, i ressort mieux. Ah oui, c'est... Ah bon, alors. Ah oui. D'accord, ok, alors. Des oignons dedans, hein. Voilà. On fait revenir les oignons dans du beurre, ouais, comme ça. Un petit peu à la zoreille, à l'américaine, à la créole, hein, tout est un mélange ici, hein. Mettre un petit peu de sauce l'ail, on va mettre de moule, ah, té. Oh Seigneur. Et là, ça, c'est quoi ça ? L'ail, l'ail, l'ail. C'est l'ail, là, hein, l'ail dedans ? Oui, l'ail, et ça, c'est la racine kotomili. Ah, la racine kotomili ? Oui, il y a pas les... mèt la rasine kotomili osi ? Ah, li mèt, ébin, pétèt sé la ke la savèr i inprègn. La rasine kotomili, néna plis lo gou. Bin, mi pans, oui, lo gou lé parfimé osi, lé... Ah, dan la rasine kotomili, alor. Ah, bon. Ou la di sa, rasine kotomili. La rasine du kotomili, bin, ékout, nou va éséyé, hein. Ah, mi manz kotomili, la. Li ador sa. On pé mèt rasine dedan. Zinzanm. Zinzanm apré, hein. Dakor. Voilà. La, pou linstan, li lé in ti sos in pé kréol. Oui. Dizon ke si lavé de luil a la plas du bèr, mé sinon, on pé fé in ti kari avèk du bèr, hein. Voilà, sé tou sèlman, ouais, voilà. Voilà. Parske ladan, néna lo bèr. Voilà. Masalé. Sa i mèt masalé dedan ? Masalé. Oui, oui, bin oui. Bin, si li fé in ri indien, fo mèt in pé masalé, konm i di. Nou va voir sa. Bon, ma mèt in pé plis. Sa va, mi... Sa, sé moutard. Sa, sé moutard. Hein, donk, fo mèt in pé moutard osi dedan, hein. Donk, du bèr, dé zoignon, lay, zinzanm, in ti pé de ke de kotomili, kotomili, de la moutard, pou linstan. Ouais. Hein ? Eh bin, di don, sé in promièr, sa. Promièr foi mi voi sa. Ah bon ? Oui. Zamé gouté osi. Hein ? Zamé gouté non pli. Non, ma zamé gouté osi. Mé nou va gouté. Mé nou nora lokazion de gouté. É la, in ti pé de moutard dedan, hein. Oui. Konmsa, i donn lo ri in bon gou. Ah ouais, i parfim bien lo ri, hein. Voilà, sé sa. Voilà. É la, on rajout masalé dedan. Masalé, oui. Dé gro kuiyèr, konm na bonpé de ri, ouais. Konm na bonpé de ri, donk. Sé sinp a fèr, hein. Sinp a fèr, hein. Ah oui. I apèl sa in ri indien. Voilà, pa difisil. Ah oui. Va shèrsh. Ou la ni véyé ? Oui, amèn in ti pé légim, s'il te plaît. Ah oui, oui. Bon, konmsa, ou koné la proshèn foi koman i fé. Légim, oblizé légim. Nou kali. Ah, oblizé nou kali ? Lé dsou laba. Ah. La, ou sa rajout lé légim apré ? Oui, au fur et à mesure, oui. Ma pran lé rès an kaz apré, hein. On va prendre les restes en case, ouais, ouais. Les légumes les plus durs d'abord. Oui. Et là, c'est des petits, ça, c'est chou-fleur. Chou-fleur, voilà. Chou-fleur, ti morso konmsa, hein. Oui, oui. Talèr, ou la di amoin konmsa ke lé inportan de koup ali par ti morso konmsa, hein. Ah oui. Bin oui, mé lo ri lé pti, i fo koup ali an ti morso, sinon i fé vilin, hein. Ah oui, dakor. C'est juste une question de beauté, alors c'est pas vraiment pour le goût. Hein ? Non, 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 non. Dakor. Julie, on a compris, hein. C'est pour la beauté, non pas pour le goût, hein. C'est l'esthétique. Ou na in gro limièr dèrièr laba, hein. Oui. Mé bon, lé pa grav. Bon, moin, mi mèt tout parske... É la, apré, lo rès, sé zariko vèr é karot. É karot dedan, hein. Stop. Ah, moin, mi gard lo ri malbar, koman i tourn, hein. Ah. Ou fine gouté, ou, lo ri indien ? Non, pankor. Zamé gout lo ri indien, konm moin, non ? Non, sèt-la, non, sèt-la, non. Mé sa, mi fé toultan. Ah, mé pétèt ou la zamé di amoin, mé konmsa, non. Ali mèm, ou fini manz sa, ou sa manz, ou manz, ah ouais, ou koné pa. Fini manz sa, moin ? Bien sûr. Ah, donk, alor, pétèt konm i mont la-o, moin lé dan in not, in not éta d'am. Moin sé in not planèt. Oui. É la, lé ti poi. Ouais, lé ti poi. Ouais, moin, manèv la in pé vif, hein. Manèv dor pa, li. Non, lé tro loin, lo bann trik. Ouais. Ou lé bon, Jean, hein ? Samdi, mi mont la, pétèt ma romansé, hein. Ah, sé sa fé sa pou ou. Si arèt ou sé in pé, amèn out kas aba ou manz. Ah, moin, fé pa li pou moin. Voilà, lé ti poi apré dedan, donk bien mélanzé tout sa. Voilà. Pou linstan, apar lo masalé, na poin rien, la poin kardamom dedan, la poin ti lay, anfin, ti lay, silon dedan. Non. Silon, non, non, non. Non, non, hein. Non. Apré, talèr, mi mèt in ti pé, koman i apèl sa ? Sa i èm bien la. Kotomili. Kotomili, kan fini. Bin, konm li èm bien la, li èm sa, kotomili la, la. Eh, oh là là, oh là là. On va mettre sur la télé, là. Bin oui. Bon, la, mi kouv, mi lès légim kui. Ouais. É mèt si la fin, kan fini mèt lo ri, sa. Apré, mi mèt lo ri. Sa, kotomili. Ok. Avèk kotomili é... A pé pré, non, mé mi aprann si lo ta, moin. La, zoignon vèr osi ladan, hein. Ah, zoignon vèr osi, alor. Ouais, voilà. Sa pou apré, hein. La, mi lès ali kui, mi kouv ali. Ouais. Dakor. Kouvèrtir, sé lé, Christian, s'il te plaît, la kouvèrtir, voilà. Sé in ri kantoné tamoul ? Voilà. Koman i apèl sa, in ri kantoné tamoul ? Ouais. Ouais. Sé sinp, in ri kantoné tamoul. Mi pans ke i mank de sèl ladan, la. De sèl, ou la pa bien rajouté, non ? Non, pankor rajouté. Ou va rajouté talèr, alor. Ma donn rienk in ti pé de sèl, donk mi atann, apré mi gout, sé o fur é a mezir mi mèt le sèl dedan. Parske talèr la, kan ou la fé kui le ri, ou la mèt in pé de sèl dan le ri. In pé de sèl, oui. É avèk kèlk kou de zirof, hein. Voilà. Apré, sur la fin, kan mon ri té kui, mi aroz avèk in ti pé d'luil, konmsa i kol pa, mi gingn tir bien le ri konm i fo pou gingn dan marmit. Ah, dakor. Sa pa vit la, mé bon. Nou di tout le moun, moin, konmsa, ou té okipé. Voilà, ma té okipé. Ouais, voilà. Ma mèt in ti pé luil sur la fin. Mé bon, ok, kan le ri lé kui. Ah, a la fin de la cuisson du riz, ou mèt in ti pé luil, la ? Oui, oui, kan le ri lé kui, la. Ah, kan le ri lé kui, karéman. Oui, kan le ri lé kui, ou avan tir la marmit, la, ou mèt in ti pé luil otour. In ti pé, pa bokou, hein. Ah, dakor, alor. Bin, voilà, sé tou. Pa gran shoz, hein. La, ou kas le ri, la, alor ? Ouais, pou kas le ri, pou mèt dan la marmit. É lès le ri frédi, koman i grine bien. É la, sé sa, laksion de kas le ri, alor, hein. Voilà. Voilà. É donk, ladan, ou va mèt in ti pé d'luil, hein. In ti pé d'luil, oui. In ti pé de sèl osi. Oui. É pi apré, kèlk kou de zirof, on la vu, hein. Mi zoué pa volèr, moin, mi koné tout, moin. Non, mé sa mèm mèm. Bin, sa mèm mèm, hein. Kan i zoué volèr avèk moin, mi koné tout zafèr, moin, mi vèy, moin, mi rogard, mi look. Sa mèm mèm. Sa. Bin. Sa mèm mèm. Alé, lé parti, alor. Ouais. Hein ? Pa tout, in ti pé, hein. La, le légim lé déza kui. Ah, voilà. Mintnan, on rajout le ri é pi i tourn, i tourn. Ziska domin matin, koi. Tourn, oui, sé vré. Ah, mé la kuiyèr la, moin, sé loin, sa kuiyèr la. Ah oui, kan lé in pé o fon osi, donk, sé pou sa k'i fo bien tourné, la, hein. É donk, tout lé grin zirof, fo anlévé, alor. Oui, oui, oui. Hein ? Le zirof, té la rienk pou in ti gou o dépar. Voilà, pou le gou, oui, parske si ou lès sa la, koman i fé pou manz zirof la ? Mé si i krok dan dedan, apré, koman i fé ? Bin, zistoman, sé pou sa mi anlèv. Voilà. Sé, apar si ou na mal o dan. Hein ? Si ou na mal o dan, bon, zirof dan dedan, lé bon, hein ? Non, bin, si ou la poin la, ou va gingn zirof la, kan ou va manz ali. Ali va donn aou mal o dan, kan ou pas sou dan. La pa kouvèrtir, sa, marmit la. Ah, dakor, bin. Hein ? Ou la fé in bouyon larson ? Bin, sa ma fé sa mézon. In bouyon larson avèk in pat volay dedan ? Oui. Ou ramas la pat volay dan le frizidèr ? Non, mi ashèt par kilo. Ou ashèt pat volay par kilo ? Julie, mé ou sé, i ashèt la pat. Oté, promié foi mi antann sa. Eh, moun i ashèt la pat volay. Ah, ou ashèt la pat volay par kilo ? Non, pa moin i ashèt, ma sèr i koné bien la pat volay. Bin, Leclerc, Butor, la, i vann la pat volay par kilo. Donk, kan ou fé kari, ou mèt omoin dé, troi pat volay dedan. Èl i pas koté la pat volay avèk le kou volay, Leclerc, pa Leclerc, lé dé apré, sé Butor. Mé ou arèt pa de fé dé plasman de produi. Mé lès ali di, si in moun i èm la pat volay, li koné sa fé l'ashté. Alor, sé Leader Price Butor. Oui, mé apré, zot i èm la pat volay. Bin, li ashèt par kilo, 1 kilo pat volay, 1 kilo le kou, i amenn a la mézon. É donk, apré, kan ou fé in bouyon a larson, ou mèt dedan. In bouyon a larson ? In bouyon a larson. Oui. Ou di in bouyon a larson. Ouais. Kisa, Nicky Larson ou koi ? Nicky Larson. É mèm koné Nicky Larson, moin. Ah, ou té, ah ouais, Nicky Larson, alor. Nicky Larson, alor. Ah, mé le gars la tourn dan bouyon larson, sa, Nicky. Voilà. Nicky Larson. Mé ou koné, avèk sa, si ou fé la soup, lé bon osi, ou mèt dan la soup. Ah, la pat de volay, sé vré. La pat dan la soup, la pat, sé lé zo por. Ah bon ? Eh ben oui, sé dé remèd lontan é lé pa mal, bien sûr. Oui, tout à fait, sé pa mal. Mi èm bien, moin, kan néna dé ti remèd lontan konmsa, lé fo. Ou mèt in kas-poulé, ou mèt la pat. Ah ben oui. Moin, mi mèt le zo por, mé moin, mi manz pa por. Ouais, ouais. Moin, mi mèt pa. Bon appétit, le riz aux légumes. Ou la di konmsa, ou la pa fin aswar, pou arivé. Eh ben, d'abord, je goûte, après, je mange. Ah, d'accord. Ça, c'est le plat du goûter. Ah bon, d'accord. Et après, on a le plat du 4 heures, de 4 heures. De 4 heures. À minuit le soir. Ouais, parce qu'il est minuit, là. Et oui, mais là, j'ai pas mangé mon 4 heures. Ah, oui. Je vais bouffer mon 4 heures. D'accord. Non, mais pas vulgaire, on va manger. Ce n'est pas vulgaire, c'est du langage familier, donc je vais manger mon 4 heures. Parce que dans un texte littéraire, nous avons bien « je vais bouffer mon 4 heures ». Donc je reprends le terme littéraire, littéralement. Ah, mais dans des livres, tout à fait, nous avons des termes familiers comme ça. Bon, c'était, mi rapèl pi tro le titre, mais il était super intéressant, mais mi va retrouver d'ailleurs, mi va di azot. Tout à fait. Mais bon. Mais il y en a beaucoup d'écrivains qui parlent en langage familier, voyons, mais ce n'est pas très... Alors, donc, je vais manger mon 4 heures. Voilà, fais un langage soutenu, s'il te plaît. Non, courant. Langage courant. Ouais, mais soutenu aussi, bien. Soutenu, je vais déguster mon 4 heures, très cher. Bien, ou sa, soutenu, là ? Oh, j'adore, I love it. Il peut être couramment soutenu aussi, hein. Comment ? Il peut être couramment soutenu. Oui, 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 ouais. Couramment soutenu. Ékout, mé an tou ka, lo ri o légim la, in, lo ri indien, néna... Lé zoli, an tou ka. Néna du siksé. Lé trè bon. Indien de l'Inde ou d'Amérique ? Sa, sé du sud. Pik. Avèk piman. É mi tien a... Lé bon pou la santé. In, lé bon pou la santé. Lé bon pou la santé, ouais. Mi tien a prézizé ke sé Bibi ke la fé lo kari poison, isi prézan. Ah oui, parske la u in kari poison. Bibi, ou la fé in kari poison. Ou la fé ? Sé in kari poison. Rapidman, rapidman, koman ou fé ? Bin, sé a la kréol. A la kréol, in ? Kari poison a la kréol. Ouais. Bin, mon ami, na at de gout in ti pé de kari poison la. Ékout, sinon, fo moin di, fo manz avèk la min, in, pa... Oui, oui, kari poison, ah oui, oui, moin, mi manz touzour a la min. Sirtou kan lé minui lo soir, in. In pé danzéré, kan lé fatigé. Ah oui. Poison lé tèlman zoli, lé parèy zangi. Ou fé rir, moin, li ador, li lé touzour avèk se diskour-la, li la. Ah, moin, koté lo zo, moin. Parèy in shien roké, moin, pran rienk lo zo, moin. Rienk lo zo. Parske... É bin, ou rant kisa sa dan la tèt aswar ? Kan mi manz, mi ronf an mèm tan. Ou ronf an mèm tan, alor. Lé bon, alor, OK. Mi lès aou, alor. OK. In, OK. Ou la konkéri lé mèr ou koi ? Ah, ma parti fé zilé zone. Ah, zilé zone. Banna bèz amoin zié. Ah bon, donk ou port plint ? Sa port plint. Sé bon, alor. Alor, ah, mèrsi tout le monde. Mèrsi. Mèrsi d'èt venu. Mèrsi Cécile. Mèrsi Gillette. Mèrsi Gillette. In ? Mèrsi osi a Guy. Guy, ousa lé Guy ? Guy Lefond. In ? É bin, bon apéti tout le monde. É Baptiste, n'oublie pas aussi, voilà. Baptiste aussi, oui. Bin, mèrsi a tout le monde. É tout le monde, Ti Kok. Comme d'habitude. In, Coco, François, tout sa. An tou ka, i san bon. I san bon. Pou linstan, i san bon. Donk la, sa ouv. Mé, é, moin, mi sava, mi lès azot parske mi néna in randévou. Bon, alé, randévou la semaine prochaine. Alé, au revoir. Moin, mon zasièt, sa va, moin. A manzé. Alé. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.